Laylan, suutoo, suutoo baa de. Ka a bondi min al masjidil haram, ka bo Masjidil Haram, wo le Makka al Mukarrama. Masjidil Haram, i ko wo le misiroo meŋ ye Kaaba muruŋ muruŋ. Min al masjidil haram, ka a bondi Masjidil Haram, Makka al Mukarrama, aw al Kaabati al Musharrafa, ila al masjidi al aqsa, ka taa Masjidil Aqsa. Allazi, wo le Baytil Maqdis. Allazi, Masjidil Aqsa meŋ, barakna, ŋa barakoo jindi, hawlahu, a dendeŋol la. Yiridiŋolu niŋ daloolu siyaata jee baake. A si ke noo ko bankoo la barakoo, Alkuraanoo ka wo le fo. Barakna hawlahu. Wo lem senefeŋo ka baraka jee baake. Yiroo fanaŋ ka baraka jee baake. Daloolu fanaŋ be sumuyaariŋ jee, i be diyaariŋ. Bari a si ke noo ko, annabiyomoolu la wuluu dinkiraa lem, ate Baytul Maqdis, annabiyomoolu la sabati dinkiraa lem, annabiyomoolu la kaburukoo fanaŋ siyaata jee. Allazi barakna hawlahu. Ŋa Muhammad bondi Makka, ka a samba fo Baytul Maqdis. Dalil jamaa kamma, linuriyahu, ɲiŋ kamma n si yitandiroo ke a la, min ayatina, n na kaabakuwolu la. A si doolu je. Innahu, ate Mansoo, huwa, ate de, as-samiu, lamoyirilaa baa lem, al-basiru, jeerilaa baa lem a ti de. Ŋa a miira n be loo la jee to, kaatu feere ti jee fo Kiilaa la seloo, fo n si domandiŋ saata jee, anduŋ a si ke noo ko a be waatoo taa la le. Wo kamma la n be loo la jee foloo. Ka fasarilaalu ye ɲiŋ ne fo ko, Isra wal Mi'raj kuu jamaa le ye a saabu. Moo te wo bee bankee la noo. Kaatu Kiilaa la kuwo, hadamadiŋo dooyaata baake, neŋo dooyaata baake puru ka a saata. Wo le ye a tinna, kabiriŋ i ye Naa Ayisa ɲininkaa Kiilaa la daajikoo, a ko i ye ko khuluqul Qur'an. Anduŋ Alkuraanoo, hadamadiŋo dooyaata baake puru ka a saata moolu ye. A muumee, moo maŋ wo noo. Bari i ko a kafuta Isra wal Mi'raj saaboo to, wo le ɲiŋ ti ko saŋo le kumboota, saŋo niŋ bankoo le ye ɲoo saboo ke, doo ko nte le fisiyaata, doo ko nte le fisiyaata. Niŋ saŋo ye a la fisamanteyaa doo fo, bankoo ye a la fisamanteyaa doo fo. Fo bankoo ko a ye ko, bari nte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a wuluuta nte le kaŋ, anduŋ i be a baadee la nte le kono, niŋ a be funti la alkiyaama loo luŋo fanaŋ, nte kaŋ ne mu. Haa, i ko saŋo kumboota. Kaatu fisamanteyaa, niŋ moolu be fisamanteyaa, ɲoo saboo la fisamanteyaa la, niŋ Kiilaa funtita kara doo la doroŋ, wolu gaɲeeta. N na karamoo nene ye a fo le. A ko ɲoo saboo keta daa wo daa fisamanteyaa la, Kiilaa be daameŋ doroŋ, a ko tara jee de. Jee le fisiyaata. Sallallahu alayhi wa sallam. Saŋo kumboota. I ko saŋo la wo kumboo wo kamma la Ala ye a so, Kiilaa ye a siŋo loo jee. A dulaalu muumee bee la. Ka a siyaa. Ka taa kontondiroo la jee. Doolu ye wo fo de. Fulanjaŋo, aniŋ fanaŋ a bota Taif. Taifinkoolu ye Kiilaa dooyaa, i ye a batandi, ka a lipa, ka a barama, fo Kiilaa keteta i bulu. Wo luŋo Kiilaa ye a je ko, haa, nte kat Mansa Tallaa la daafeŋolu ye nte dooyaa le de. Fo a ye a la wo duwaa baa ke, sallallahu alayhi wa sallam. A la wo duwaa miŋ ye a loŋ ko a pareeta le doroŋ, malaayikoo jiita a kaŋ wo loo dulaa to, ka a fo a ye ko, i Maariyo ko, niŋ i lafita ŋa Taif muumee bee dundi ɲoo kono, ŋa a bee cikandi, ŋa a biti, n si a ke saayiŋ saayiŋ. Walla n si beroo taa doroŋ ŋa a biti i kaŋ. Kiilaa ko, Allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Maariyo, Ala maa i yamfa n na moolu ye, i maŋ loŋ ne, wo le ye a tinna i ka n toora teŋ. Daajikee ɲiimaa fele. I ye a loŋ ko misilime wo misilime si a taa noo, i si a taa. Niŋ moolu ka i dooyaa, ka i hadaɲi, ite si yamfa i ye, niŋ meŋ ye a semboo soto. Niŋ i maŋ a semboo soto, niŋ i be juloo joo la, kana danna tamboo ke. Moolu ye meŋ ke i la, i ye daŋ jee de, i ye wo dammaa ke i la de. I ko Taif la dooyaa Kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam, wo fanaŋ ye a tinna Ala ye Kiilaa kumandi dulaalu to meŋ, wallahi hani duniyaa muumee maŋ a jaajee kesoo sii. Wo dinkiraalu aniŋ duniyaa, niŋ i ye wolu laa ɲoo la, duniyaa te jaajee kesoo sii la. Wolu bee ye Kiilaa buɲaa, i ye a warandi, fo Kiilaa si a loŋ ko ate maŋ ke dooyaa moo ti. Ko wo fanaŋ bi jee de. Sabanjaŋo i ko, a nene tambita Abu Jahal, la koridaa to, a ye a kumandi. Kiilaa naata duŋ Abu Jahal la koridaa kono, a ka sanoolu yitandi a la, aniŋ taradulaalu, i ye a loŋ ko i be ɲiiɲaariŋ, aniŋ kodi foroolu, aniŋ naafuloo. I ye a fo a ye ko Muhammad, ite le maŋ kuŋo soto. Ɲiŋ kinee bee i ye i koo dii a la, i ko i maŋ lafi duniyaa la. Mansa Tallaa, a maŋ mee doroŋ, Mansa Tallaa ye kiilaa kumandi dinkiraalu to minnu ye a loŋ ko de, a niŋ Abu Jahal la dinkiraa fatata baake. Aniŋ kuu jamaa, aniŋ kuu jamaa. Aniŋ fanaŋ ka kiilaa la darajoo yitandi annabiyomoolu bee la aniŋ malaayikoolu ko, ɲiŋ joŋo, a niŋ n na joŋ kiliŋ maŋ kaaɲaŋ. Lonnaalu waaliita ko, kiilaa niyo a niŋ a jaatoo bee le taata santo baŋ, fo a niyo damaa le taata? Bari daal meŋ mu tooɲaa ti, wo lem kiilaa, a jaatoo niŋ a niyo bee le taata. Alkuraana fasarilaalu ko, Mansa Tallaa ye ɲiŋ ne fo ko, سبحان الذي أسرى بعبده. Abdu wo lem joŋo ti. Niyo te ke la noo joŋo ti a dammaa, a ye jaatoo tu jee, jaatoo dammaa te ke la noo niyo ti a dammaa, niyo ye tu jee. I bee le ka kafu, ye ke Ala la joŋo ti. Woto kiilaa jaatoo niŋ a niyo bee le taata. Jumaa le ye wo fo? بعبده le ye wo bankee. Mansa Tallaa le ye wo fo Alkuraanoo kono. A tarata moolu kono mennu ko kiilaa niŋ a jaatoo bee le taata, Abdullah ibn Abbas. A dammaa la kumoo kaaɲanta. Al Imam al Ala'i, a ye kiilaa la suuta saloo saata. A ko kabiriŋ Mansa Tallaa pareeta ka Muhammad buuɲaa, buuɲaa miŋ ye a loŋ ko folonto moolu kiliŋ maŋ a soto, moolu mennu bi naa la fanaŋ janniŋ alkiyaama loo luŋo la moo te a soto la. Wo tumoo le a naata wahiyoo jindi Jibril kaŋ, malaayikoo. A ko a ye ko Jibril, loo, ko joŋo ka loo ɲaamiŋ a maariyo ye, i si jii n na joŋo kaŋ, n na kanuntee kaŋ, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kaŋ. Aniŋ i niŋ malaayika 70,000 ye jii. Mikail, ite fanaŋ wo ɲaama de. Israfil, ite fanaŋ wo ɲaama. I ko Jibril naata jii aljanna. A ye alburaaxolu tara jee, a keta a taata fo 40,000. I ko daafeŋolu lem minnu ye a loŋ ko i tambita faloo la waroo la, a maŋ suwo sii. Bari hadamadiŋo, daaɲaa wo le be a la. Hadamadiŋo ɲaadaa wo le be alburaaxoo la. A ye kiliŋ tara jee, wo be kumboo la doroŋ. A ye a ɲininkaa, i ka muŋ ne kumboo ɲiŋ kontaani koridaa kono? Seewoo koridaa, kayira koridaa, wo lem aljanna. A ko a ye ko, ŋa a je le arijana bundaalu bee ye لا إله إلا الله محمد رسول الله le safee jee. Ŋa a je ko Mansa Tallaa ka a la joŋo meŋ nakindi a too kaŋ, wo le ye n kanindi a la, fo ka a je doroŋ n lafita wo la, wo le ye a tinna n be kumboo la. Jibril ye ate muta, a ko a ye ko bii ali be ɲoo je la le. A naata kiilaa kaŋ, sallallahu alaihi wa sallam. Ka a kirikendi niŋ sanoo la. Ka kirikee dadaa a ye niŋ sanoo la. Ka a samba naŋ kiilaa ye, sallallahu alaihi wa sallam. I ko kabiriŋ Jibril jiita wo suutoo, a ye kiilaa tara Hijri Ismail, wo be Kaaba le to. Dulaa doo lem i ka a too la Hijri Ismail, niŋ hijilaa meŋ ye ɲininkaaroo ke, i be Hijri Ismail je la Kaaba to jee. Doolu ko, Jibril ye kiilaa tara jee le to a be jinkoolu la. Doolu ko hani a ye a tara Ummu Hani la buŋo kono, bintu Abdul Muttalib. Wo mu a baariŋ musu le ti. Doolu ko a ye a tara a baariŋ musu la buŋo le kono, a be jinkoo la. A ko a ye ko, wuli, bii suutoo. Ɲiŋ suutoo mu ite taa le ti. Bii le Mansa Tallaa be i too janjaŋ na Malawul Aala kono, fo janniŋ alkiyaama loo luŋo la. Bii le Mansa Tallaa si i darajoo cikandi. Bii le Mansa Tallaa be i sisoo fanundi la. Folonto moolu la londoo, Fo janniŋ alkiyaama loo luŋo, hadamadiŋolu la londoolu muumee, a si a dundi i sondomoo kono. Bii le Mansa Tallaa si makaamoo dii i la, meŋ si a tinna i si ke noo kanjurilaa ti Ala sookilaalu ye. Bii le Mansa Tallaa be a la sooroo fanundi la i ye. Bii le Mansa Tallaa be i sondomoo fooyandi la, liimaaniyaa ye sabati jee, aniŋ annabiyoomooyaa, aniŋ londoo siifaa muumee bee la. Imaamu Alayi ko, Kiilaa ye meŋ je buuɲaa to, aniŋ warandiroo, wo suutoo, a ko neŋo si dooyaa baake pour ka a bankee noo. Kalaa si dooyaa baake pour ka a safee noo. Saatarilaalu fanaŋ si dooyaa baake pour ka a fiilaa noo. Wo kumoo le ye a tinna, n lafita talxiisoo le ke la, wo lemu ka tamee ke kumoolu la. Ka kuma dantaŋ bondi jee doroŋ, ŋa a saata n baadiŋolu ye, kaatu niŋ Imaamu Al Alayi le wo fo, woto ntolu be ɲaadii le? Kiilaa la ɲiŋ suuto taamoo, miŋ ye a loŋ ko a ɲoŋo nene maŋ soto, anduŋ a te soto la kotenke, siidulaa fula lemu. Siidulaa foloo foloo i ka a toola Al Isra'u. Fulanjaŋo i ka a toola Al Mi'raj. Isra'u wo lemu a la taamoo ka bo Makka ka taa fo Baytil Maqdis, suutoo kono, aniŋ malaayika kafu baa, meŋ keta Jibril ti, aniŋ malaayika wuli 70, Israfil, malaayika wuli 70, aniŋ Mikail, malaayika wuli 70. Ɲiŋ kuu mun si a fo noo ko, ɲinnu le ye a dandaŋ, ye a escort, ka a samba Baytil Maqdis. I la ɲaatonkoo mu jumaa ti? Jibril alayhi salatu wassalam. Jumaa le ka i tambindi ka tara kooma ka i kenkendi? Wo lemu Israfil alayhi salatu wassalam. Wo suuto taamoo i ka wo le toola Al Isra. Talaadaa fulanjaŋo wo lemu Al Mi'raj. Wo lemu a la boo bankoo kaŋ, ka bankoo tu, ka sele ka taa santo. Ka bo alamu sufla ila al alami al ulya. A niyo niŋ a jaatoo muumee bee de, ka duniyaa tu jaŋ ka taa. Keeɲaa la naŋ miŋ ye a loŋ ko Ala dammaa le ye wo loŋ. عن كيفية يعلمها الله سبحانه وتعالى ويليق به صلى الله عليه وسلم. Sele ɲaa miŋ ye a loŋ ko Ala ye a loŋ ne, a hawlamaayanta fanaŋ Kiilaa ye sele wo ɲaama. Moo te wo soosoo la noo nak. Fo moo miŋ ye a loŋ ko niidiyaamoo le mu i ti, kutuŋ kannoo le mu i ti fanaŋ. لا سبيل إلى الطعن في ذلك. Sako nak misilimoolu. Kaatu daliili jamaa le be a tinna, wo kaaba kuwo n ka a soosoo Kiilaa ye. Tumoo meŋ na, n sonta ko Ibrahim ye a fayi dimbaa le kono miŋ ye a loŋ ko a loo ɲinoo bankoo muumee bee lem, bankoo muumee bee le ye a loo ɲini. Bari i ye Ibrahima fayi wo dimbaa kono. Dimbaa sumuyaata fo a keta ko galaasoo be ɲaameŋ, walla a ye tamba a la. Wo koolaa duniyaa dimbaalu bee naata dubeŋ wo loo dulaa to. Niŋ si soŋ noo wo la, daliili jamaa le be a tinna n te soŋ na ɲiŋ doo la. N be a soosoo la ɲaadii le, tuma meŋ na n sonta ko Muusa alayhi salatu wassalam, a ye baa lipa niŋ a la dokoo la, baa naata fara. A keta sala 12 ti. A la moolu ye baa, ye fankaasoo teyi, hani jii tokoo maŋ i maa, n sonta a la, ntolu misilimoolu. N naata soŋ fanaŋ ko Annabilaahi Isa alayhi salatu wassalam, a ka furee lipa nuŋ, a ye Mansa Tallaa too lenka, furee ye baluu kotenke, a ye wuli. Woto, n si soŋ noo ko Muhammad alayhi salatu wassalam, a seleta le ka bo duniyaa jaŋ, ka bo duuma, ka taa santo. N si soŋ noo wo la. Kaatu, kuu te keeriŋ meŋ si a tinna noo, a te ke la noo. Tuma meŋ na Mansa Tallaa ko, وأنه على كل شيء قدير. Ɲiŋ taamoo, a naata ke jiidulaa luulu, خمس مراكب, wo lem seleraŋ luulu, walla n si a fo noo ko taamaraŋ luulu, Kiilaa ye wo le dookundi a la ɲiŋ taamoo. Kaatu taamoo le janfata. Felaraŋ luulu. Ŋa a je kitaabu kiliŋ kono, a ko kiilaa ye janfoo meŋ kuntu wo suutoo, niŋ i selata ɲonkomoo kaŋ nuŋ pour ka a taama, sanji 300 taamoo le mu. Sanji 300 taamoo, 300. A la taamoo le mu, a la janfoo le mu wo ti. A la seleraŋ foloo, alayhi salatu wassalam, wo le mu Alburaq. Ka bo Makka ka taa Baytul Maqdis, fil Quds. Wo kumoo le na karamomaa Alhaji Malik Si radiyallahu ta'ala anhu, ka a fo ko, رقا على البراق إلى سماء ودان له الملائك كل دين. Malaayikoolu bee sota a ye. I bee ye a batu, i bee ye a dandaŋ. Ko soojaroolu aniŋ hadamadiŋolu ka mansakeelu dandaŋ ɲaamiŋ, malaayikoolu ye kiilaa dandaŋ wo le ɲaama, sallallahu alayhi wa sallam. Woto niŋ Makkankoolu niŋ Taayifunkoolu ye kiilaa dooyaa, kiilaa ye mansayaa je meŋ warata baake, meŋ tambita duniyaa mansayaa la. Kabiriŋ kiilaa pareeta ka sele Alburaax kaŋ, fasarilaalu ko Jibril ye a yaamari, a ko a ye ko salijiyo muta. A ye salijiyo muta, a ye a sisoo fara ka feŋ dundi jee meŋ Ala le ye a loŋ muŋ ne mu wo ti. Wo koolaa a ye a yaamari, a ko a ye ko sele ɲiŋ daafeŋo kaŋ. Kabiriŋ a pareeta ka sele a kaŋ, i ko Buraax murunta kooma, a maŋ soŋ. Jibril wuruta a kaŋ, a ko a ye ko, kulu, ite Buraax. N be kaŋ na Mansoo ye meŋ niyo be a bulu, nte Jibril, ko daafeŋ kiliŋ nene te sele la i kaŋ, meŋ fisiyaata ɲiŋ daafeŋo meŋ pareeta ka sele i kaŋ. Wo le Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buraax ko a ye ko, n lafita kuu kiliŋ ne janniŋ a be sele la n na, i si wo laahidoo dii n na. Wo le ɲiŋ ti ko, alkiyaama loo luŋo, a be n dundi la a la kanjuroo kono. A be daafeŋolu mennu kanju la, a si n dundi jee. I ko kabiriŋ kiilaa seleta a kaŋ, a kumboota, ate kiilaa. Jibril ko a ye ko, i ka muŋ ne kumboo? A ko a ye ko, Ala ye n selendi a la ɲiŋ daafeŋ baa kaŋ, m maŋ a loŋ fo alkiyaama loo luŋo, n na mantoolu be seleteŋo soto la baŋ, pour ka tambi Siraat la, i te boyi la jee. Ala ye ate le dadaa, sallallahu alayhi wa sallam. Hadamadiŋo meŋ ite, i buka i faŋ miira burayi, i ka hadamadiŋolu la kayiroo dammaa le miira. Ɲiŋ ne mu kuu kendoo ti. Kiilaa le mu yaakamoo ti, sallallahu alayhi wa sallam. Hani i maŋ tara noo ko kiilaa be ɲaamiŋ, i ye haasidiyaa bondi i sondomoolu kono. I lafita i ye kayiroo soto ɲaamiŋ, i si lafi hadamadiŋolu bee fanaŋ ye kayiroo soto wo ɲaama. Wallahi. Hani mennu maŋ ke misilimoolu ti, i ye ŋaniyoo soto, i ye tara kayiroo kono. Kiilaa ye a la mantoo miira, fo i be Siraati saloo teyi la noo baŋ. A ye a tara i be seleriŋ. Jibril ye a jaabi, a ko a ye ko, ahankay. Xanaa i maŋ Alkuraanoo moyi? A ka a fo ko, يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا، أي ركبانا. Kiilaa la mantoolu, Ala ɲaasilannaalu i kono, wolu te Siraati saloo teyi la niŋ i siŋolu la de. I be sele la le. أي ركبانا. Doroŋ Alburaax niŋ kiilaa kiita ka tara Makka alhawaa kono. Wo loo dulaa to Jibril ko a ye ko jii, kiilaa jiita. A ko a ye ko sali, kiilaa salita arkaŋ fula la. A ko a ye ko i salita daameŋ to, i ye a loŋ? Kiilaa ko a ye ko hani. A ko a ye ko jaŋ ne mu Taybatu. Jaŋ ne mu i la wudaayi dulaa ti. Niŋ i wudaayita ka bo Makka, i be sii la jaŋ ne, wo le Madina al Munawwara. Wo saatee kendoo, wo saatee buuɲaariŋo. I naata taama kotenke, a ko a ye ko jii. A jiita, a ko a ye ko sali, kiilaa salita arkaŋ fula la. I ye a loŋ i salita daameŋ to? Jibril le ka a ɲininkaa. A ko a ye ko hani, a ko a ye ko i salita Tuuru Siinaa. Ala ye Annabilaa Muusaa diyaamundi daameŋ to, i salita jee le to teŋ. I naata taama kotenke. Jibril ko a ye ko jii, a jiita, a ko a ye ko sali. Kiilaa ye arkaŋ fula sali, a ko a ye ko, i ye a loŋ i salita daameŋ to? A ko a ye ko hani, a ko a ye ko i salita Bayt Lahma. Annabilaa Iisaa wuluuta jaŋ ne. A wuluuta dinkiraa meŋ na, i salita jee le to. A ko, a pareeta ka taa kotenke, a ye kuma doo moyi, a ka a fo a ye ko, eey, Muhammad, a domaŋ domaŋ. N lafita i ɲininkaa la le. M batu ŋa i ɲininkaa. Kiilaa ko a maŋ a kooma fele. Ka wallinkaroo jaabi. A ko wo loo dulaa to, ŋa musu ɲiimaa baa je, miŋ ye a loŋ ko a la paree ɲiiɲaata baake. A ko n ɲe ko n batu, n lafita i diyaamundi la le. Kiilaa ko misilimeyaa diinoo, wo le naata i sumbu teŋ. I la mantoolu, i be baluu la misilimeyaa kono, i be faa la a kono, anduŋ Ala be i dundi la aljanna de. Ya Muhammad, fa ummatuka ya'ishuna mu'minin, wa yamutuna mu'minin, wa yadkhuluna aljannata aminin. I be duŋ na aljanna, i niŋ lannayaa. Kiilaa ko wo koolaa i naata, koppu saba naati n ɲe. Kiliŋo be faariŋ tep nonoo la, doo jii see lem, doo doloo le bi jee. I ye a londi n ɲe ko i si kiliŋ tomboŋ jee, i ye a miŋ. A ko ŋa nonoo taa ŋa a miŋ, fo a tuta domandiŋ, ŋa wo londi. Jibril ko a ye ko, asabta alfitra. A ko a ye ko, i ye mantaabeŋo soto, i ye misilimeyaa le taa, wo lem nonoo ti. Bari, niŋ i ye a miŋ nuŋ a muumee, dennuŋ i la mantoo, moo kiliŋ te duŋ na jahannama. Niŋ a tara nuŋ i ye koppoo bee le baŋ, dennuŋ moo kiliŋ te taa la jahannama. Kiilaa ye koppoo jaasu koteŋ ko a be a labaŋ na. Jibril ko a ye ko, he, Ala la laɲinoo pareeta le ko. Laɲinoo ye i daŋ ne. Sallallahu alayhi wa sallam. Ko hayhat, jara alqalamu bima hakama rabbuna subhanahu wa ta'ala. Kiilaa wo siloo kaŋ nak, niŋ moo si a fasari noo na ɲiŋ jamaanoo moolu ye i si a loŋ, wo le ɲiŋ ti ko kiilaa lem hadamadiŋ foloo ti meŋ ye telewisionoo juubee puru ntolu ŋa a loŋ. Kaatu, ntolu la baara wo baara fo janniŋ alkiyaama loo luŋo, Ala ye a yitandi a la le, a ka a je a ɲaa la, a ka a miira ko kuu keeriŋo lem, a ye a tara mansaaliŋo lem meŋ Ala ka a yitandi a la. Kaatu, a tambita moo doolu la, i ka fiiroo ke, a ka faliŋ, a ye moo wo loo dulaa to, i ye a teyi. Baadiŋolu ka yitandiroo ke n na ko waatoo banta. Ŋa a miira n si loo jaŋ doroŋ, ka Ala daani waati koteŋ na. Ate meŋ ye semboo soto. Alkuraanoo la barakoo, Alamaa Ala ye a jindi Gambiya bankoo kaŋ. Bari n baadiŋolu, a siita le misilimoolu bee ye Ala daani kayira jiyo la. Ŋa tuubi fanaŋ, ŋa n miira ŋa muŋ ne taamandi. Kaatu junkaroo daanaka a faata le saaɲi. Moo maŋ jiyo je hani kabii. Alamaa Mansa Tallaa ye n so kayira jiyo la. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. من قبله. يهدي للتي هي أقوم. برنامج تفسير يأتيكم من إذاعة غامبيا ببانجول. حسناء. والعلم في كل زمان بدوره يبديه من تفسير العلماء. N baadiŋolu, assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N na porogaraamoo meŋ keta Alkuraanoo la tafsiiroo, n ka naa wo le futandi ali ma, insha Allahu subhanahu wa taala. Ɲiŋ jumaŋ tambilaa, ŋa soora baa le dati meŋ i ka a toolaa Suuratul Isra'i, doolu ka a fo a ye ko Suuratu Subhaana. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Wo lem ɲiŋ ti ko, kiilaa la wo suuto taamoo, miŋ ye a loŋ ko buuɲaa dammaa le ye a tinna Ala ye a jindi a kaŋ, Ala ye a dii a la. Bari Ala sutiyaata baake le hadamadiŋo la ka tambi a niyo la, ka tambi a kaŋ koroo la. ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Mansa Tallaa ye a banke wo le ɲaama Alkuraanoo kono. ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Wo kamma la kiilaa la ɲiŋ boo Maka suutoo aniŋ Jibril, aniŋ malaayika wuli jamaa. Kaatu Jibril dammaa niŋ malaayika wuli 70 le naata. Israfil niŋ malaayika wuli 70. Mikail niŋ malaayika wuli 70. Ɲiŋ ne le naata ka kiilaa bondi Maka, ka a dandaŋ sallallahu alayhi wa sallam. Wo tumoo a ye dooyaa le je duniyaa kono, dooyaa meŋ tambita naanee la. A naata buuɲaa je Mansa Tallaa maafaŋo la, aniŋ daafeŋolu mennu be santo, buuɲaa meŋ tambita naanee la. Wo kamma la, kabiriŋ i be siloo kaŋ, ŋa a fo nuŋ ko, kiilaa Jibril ye a fo a ye ko, i la mantoolu be baluu la, i ye ke liimaaniyaamoo ti, i be faa la liimaaniyaa le kono, i be duŋ na aljanna lannayaa kono de. Wo mu jiki baa le ti. Haa, wo mu jiki baa le ti ntolu misilimoolu bee ye. Ɲiŋ jikoolu, a maŋ ɲaŋ na a la sookiroo wuluu la. A ɲanta a la tentoo le wuluu la, aniŋ saliwaatu luuloolu ka a jakayandi, ka a topatoo a ɲaama. A ɲanta meŋ wuluu la, wo lem misilimoo si soŋ ka jakoo bo, misilimoo si soŋ ka sunkaroo suŋ, misilimoo si soŋ niŋ Ala ye a harijee jaata sahoo la aniŋ naafuloo, a ye taa a la fariloolu labaŋ, meŋ keta hijoo ti. Misilimoo si soŋ baadiŋyaa cakiroo la aniŋ wuluulaa baturoo. Kuu kende wo kuu kende misilimoo si durukoto jee. Ala la ɲiŋ neema baa, a julujoo maŋ ɲaŋ na ke la a la sookiroo ti. A ɲanta ke la ko ŋa Mansa Tallaa tentu, ŋa a batu. Jibril le ye a fo kiilaa ye: فإن أمتك يعيشون مؤمنين ويموتون مؤمنين ويدخلون الجنة آمنين. A ko wo koolaa, i naata kopu saba naati n ɲe. Doo nonoo le bi jee, doo jiisee le bi jee, doo doloo le bi jee. Kiilaa ye kopoo taa miŋ ye a loŋ ko wo lem nono kopoo ti, a ye a miŋ fo a tuta domandiŋ, a ye a londi. Jibril ko a ye ko, i ye misilimeyaa le tomboŋ. I ye misilimeyaa le tomboŋ. Niŋ i ye doloo miŋ nuŋ, i la mantoolu bee be ke la kutuŋ kannoo le ti. Niŋ i ye jiyo miŋ nuŋ, niŋ i maŋ i keku, jiyo si i la mantoolu bee domo. Ko annabilaa Nuhun la mantoolu be ɲaamiŋ nuŋ. Bari i ye misilimeyaa le tomboŋ, wo le be koyiriŋ lew teŋ, wo lem ɲiŋ nonoo ti. Bari Muhammad, niŋ i ye a bee miŋ nuŋ, i la mantoolu moo te duŋ na jee jahannam. Kiilaa ye kopoo jaasu puru ka a labaŋ. Kaatu ate maŋ lafi feŋ na fo hadamadiŋolu bee ye kayiroo soto. A jarita a ye, a ye fo a niyo la, a jarita a ye, a te suutoo sii noo la kotenke. Kaatu a nene ye wo ke, fo labaŋo Ala ko a ye ko tenkuŋ, i ye tara i faŋ bulu. I te moo kandandi la noo maŋ a kandandi. Kiilaa bataata nuŋ baake. Alkuraanoo ye a fo: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. A be nuutoo siyaariŋ fo hadamadiŋolu si liimaaniyaa Ala la. Anduŋ balafaalaa baa le mu a ti, neemalaa baa le mu a ti fanaŋ, صلى الله عليه وسلم. Kabiriŋ a ye kopoo jaasu, Jibril ko a ye ko: هيهات، جرى القلم بما حكم الله. A ko a ye ko a jamfata, hani i ye a miŋ fanaŋ kotenke a te nafaa soto la. Ala la kalaa pareeta le, mennu ɲanta duŋ na jahannama i la mantoolu kono, Mansa Tallaa la kalaa pareeta jee. Wo koolaa nak, a ko, n naata tambi moo doolu la, minnu ye a loŋ ko ŋa i je i be senoolu la, bari i ye feŋ wo feŋ fii wo loo dulaa to a ka faliŋ. A si keebaayaa a ye moo wo loo dulaa to, i si a teyi ka a bajonki luŋ kiliŋo kono. Ŋa a fo nuŋ koomanto ko, wo luŋo kiilaa صلى الله عليه وسلم, a ye tele juubee ke baake, telewisioŋo. Kaatu kiilaa la mantoolu, mennu ɲanta ke la kunna diilu ti, aniŋ kunna kuumoolu, aniŋ n na baara kendoolu fo janniŋ alkiyaama loo luŋo, aniŋ n na baara jawoolu a siifaalu muumee fo janniŋ alkiyaama loo luŋo, Ala ye a bee yitandi kiilaa la, صلى الله عليه وسلم. Kabiriŋ a ye ɲiŋ moolu je, i be ɲiŋ alihaaloo kono, neemoo siyaata. A ye Jibril ɲininkaa, a ko a ye ko, jumaalu lem ɲiŋ moolu ti? Jibril ko a ye ko, ɲinnu de, itolu lem jihaadilaalu ti, itolu lem Ala la jihaadilaalu ti, Ala la siloo kaŋ. Ala ko itelu la baraajoo jiidi teŋ. I ye feŋ wo feŋ dookuu doroŋ, Ala si a jiidi. Ala ka wo misaaloo le yitandi i la teŋ. Wo le ye a tinna jihaadoo, misilimoo maŋ ɲaŋ na a bula la. Misilimoolu ye jihaadoo le fayi, wo le ye a tinna fitinoo siyaata, masiiboo fanaŋ siyaata. Ŋa a je kitaaboo kono, Zaynab ye kiilaa ɲininkaa, صلى الله عليه وسلم. A ko a ye ko, fo ntolu la moo jawoolu, n na moo kuruŋolu, i la Ala sookiroo, wo si a tinna Ala ye ntolu halaki, ntolu mennu ka Ala batu? Kiilaa ko a ye ko, ahankay. Ala si ali halaki noo, niŋ kuu jawoo siyaata, niŋ Mansa Tallaa be halakiroo ke la, a ka moo kendoo niŋ moo kuruŋo bee le ramasse. A ye i bee halaki. Kabiriŋ ŋa wo je n ko, yaarafa ɲiŋ ne ye a tinna, a duuta ɲaa wo ɲaama, yaamari kendoo moo maŋ ɲaŋ na a tu la jee. A duuta ɲaa wo ɲaama, niŋ ko jihaadoo maŋ kidoo fo walla murubaa, jihaadoo siifaa siyaata baake. Kaatu ka tooɲaa fo hadamadiŋolu ye, i bee ye neŋ, i bee ye daa kunti la. kamma la, yaamari kendoo, wuluulaalu maŋ ɲaŋ na a bula la, karandirilaalu maŋ ɲaŋ na a bula la, taaliboolu maŋ ɲaŋ na a bula la, alfaa wo alfaa, a siifaa wo siifaa, yaamari kendoo moo maŋ ɲaŋ na a bula la. Niŋ ŋa a bula doroŋ masiiboo be ke la. Jihaadilaalu minnu ye a loŋ ko i ka tara bataariŋ puru moolu ye kayiroo soto, i ka wo le tolaa jihaadilaa. Wo moolu, i la baraajoo la jiidiriɲaa, wo lemu i ye feŋ kesoo fii saaɲi saaɲi, a ye faliŋ, a ye moo, i ye a teyi, i ye a bajunki, i ye a fii kotenke wo loo dulaa to. Al-mujahiduna fi sabilillah tuda'afu lahumul hasanatu. A ko wo koolaa naata tambi moo doolu la, minnu ye a loŋ ko i ka bere konkoŋ le junku niŋ i kuŋolu la. Ka a junku niŋ i kuŋolu la. Niŋ i wulita doroŋ, i ye bere konkoŋolu mboka, i ye a junku fo i kuŋolu teyita. I si a je wo loo dulaa to doroŋ, Ala si i murundi i la wo alhaaloo kaŋ, i ye kendeyaa kereŋ. Bari niŋ i wulita doroŋ, i si a je i ka bere konkolu junku kotenke doroŋ. Kiilaa ye Jibril ɲininkaa. A ko a ye ko, jumaalu lemu ɲinnu ti? A ko a ye ko, ɲiŋ ne mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i kuŋolu ka tara kuliyaariŋ niŋ salawaatoo siita. I si a je i baloolu si tara kuliyaariŋ. A ko n tambita moo doolu la, minnu ye a loŋ ko i be taamaŋ taamaŋo la ka feefeeroo ke niŋ zakuum yiroo la, wo le mu i la baluwo ti. Zakuum, ate mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a domo, a ka i nuŋo le bee le kuntuŋ kuntuŋ, a ye a jindi duuma. Bari wo ɲaa wo ɲaama, wo moo siifaalu i maŋ feŋ soto i be meŋ domo la, niŋ a maŋ ke zakuum. N ko Jibril ye ko, muŋ ne mu ɲiŋ ti duŋ? Jibril ko a ye ko, ɲiŋ ne mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i buka soŋ ka jakoo bondi i la soto feŋolu to. La yu'adduna zakata. To niŋ a be wo ɲaama aniŋ kuu koteŋolu mennu maŋ ke ɲiŋ ti, a si beteyaa baake, a si beteyaa baake. Niŋ Ala ye n harijee feŋ na meŋ jakoo waajibiyaata jee, n si ɲiŋ mekiŋ ŋa funtindi, ŋa jakoo funtindi jee. Wo koolaa, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko, n tambita moo doolu la fanaŋ, minnu ye a loŋ ko, i ye taabuloo le feenee, palaatoolu bi jee, aniŋ suboo miŋ ye a loŋ ko a be diyaariŋ, a seeroo be diyaariŋ, suboo ɲiŋ a be keekuuriŋ. Bari wo moolu ye i koo dii wo taabuloo la, ka taa domoroo ke subu koteŋ na miŋ ye a loŋ ko a jifata le, fo a tolita, tumboolu be a kono, a be sunkandiŋ. A ko Kiilaa ko Jibril ye ko, moo muŋ ne mu ɲiŋ ti duŋ? A ko a ye ko i la mantoolu kono, minnu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ye musoolu soto fo ka paree, i ye i futuu, wo koolaa i naata ke jeenelaa baalu ti. Kaatu, i ye i la musoo meŋ bula, i ye a tu i la koridaa kono, i la buŋo kono, i ye a daa soroŋ, i ye i koo dii a la, i taata kuu koteŋ ɲini. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Ala ka wo misaaloo yitandi a la. Wo koolaa a ko, n tambita moo doolu la, minnu ye a loŋ ko malaayikoolu ka i daaturoolu kuntu aniŋ i neŋolu la. Bari niŋ i ye a kuntu tuma wo tuma, fo i ye i la jurumoo taa bankoo kaŋ, i si a je a ye naa muruŋ a ɲaama. A ko Jibril ye ko, moo muŋ ne mu ɲiŋ ti? Jibril ko Kiilaa ye ko, i la mantoolu kono, moo doolu be tara la jee miŋ ye a loŋ ko i be ke la diyaamulaa baalu ti, ka moolu diyaamundi suutoo tili. Bari i ka feŋ wo feŋ yaamari hadamadiŋolu la, itolu buka wo baara. Mansa Tallaa ka wolu le yankankati teŋ. Ala ka wo le yitandi i la i la mantoolu kono. Niŋ a be wo ɲaama de, ntolu taalibe ndiŋolu aniŋ ɲoŋolu, ntolu ɲanta hakkiloo tu la bok. Ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Ka moolu yaamari kuu kende baaroo la, anduŋ ite te kuu kendoo baara la muk. Ka moolu fatandi kuu jawu baaroo la, anduŋ ite te a tu la jee buray. N baadiŋolu, kuu doo ka saata, ali ŋa wo bula, ali ŋa wo tu jee. Nte Omar Bun ŋa loo ka moolu kawandi, ka a fo moolu ye ko, n na ke baaroo, ali kana wo juubee, n ka meŋ fo, ali wo juubee, Ala la kumoo lem. Waayi, wo mu tuluŋo le ti waayi. Annabiyo moo jumaa le nene ye wo banke, ka a fo moolu ye ko nte ka meŋ baara, ali kana wo juubee, n ka meŋ fo, ali ka wo juubee? Annabiyo moo jumaa le ye wo fo? Wallahi, wo ti jee. Annabiyo moo kiliŋ nene maŋ wo banke. Ali ye wolii jumaa le je duniyaa kono, a ka moolu kawandi, a nene loota duniyaa kono, histoiroo kono, history, ka a fo moolu ye ko, n na keebaaroolu, ali kana wo juubee, n ka meŋ fo ali ye, Ala la kumoo lem, ali ye wo muta. Waayi, wo mu tuluŋo le ti waayi. Wo le ye a tinna, Jibril ko kiilaa ye ko, هؤلاء هم القطباء من أمتك الذين يقولون ما لا يفعلون. Wo koolaa i naata tambi berendindiŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ wara. Tuuraa baa funtita jee, wo beroo kono. Bari tuuraa ɲiŋ, a pareeta ka muruŋ beroo kono, bari a maŋ kuŋ jee. Kaatu beroo dooyaata baake le. Hani i ye a muta i buloo kono, a te a faa la, tuuraa baa funtita jee to, wo beroo kono. A pareeta ka muruŋ jee, a maŋ muruŋ jee. Kiilaa ko Jibril ye ko, muŋ ne mu ɲiŋ ti? A ko a ye ko ɲiŋ, i la mantooro kono, Ala ka wo le yitandi i la, a maŋ saaliŋo lem doroŋ. Moo doolu be tara la jee, i daa be wara la baake, daa waroo. Ka kuma baa fo miŋ ye a loŋ ko a si koridaa teyi, a si moo niŋ a la musoo janjaŋ, a si moo niŋ a la diŋo waalindi, a si moo niŋ a baadiŋo waalindi, a si moo niŋ a teeri waalindi. Ka kuma baa fo, miŋ si a tinna saatee bee ye duŋ ɲoo kono, walla bankoo bee ye duŋ ɲoo kono, ka moolu bee sondi ɲoo kaŋ, fitinoo ye wuluu. I si a je a maarii ye naa nimisa a la wo kumoo la. A si lafi nuŋ a te a fo la, a ye a tara a tambita. Kumoo niŋ a kumata doroŋ a banta, i ko kidi kisoo lem, niŋ i ye a fayi doroŋ a la taa dulaa a be taa la jee le. I te a bayindi la noo kotenke ka a muta. Wolu lem moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ka kuma fo miŋ ye a loŋ ko, i si naa nimisa, kaatu i maŋ ɲaŋ na a fo la nuŋ. Wo kamma la, hani bii ɲinnu bee be maŋ saaliŋo le ti meŋ, ntolu misilimoolu le taa mu, n si a fo ko faŋ, ntolu hadamadiŋolu bee le taa mu, moo wo moo lafita kuu kendoo la. A ko wo koolaa, n tambita hadamadiŋ doolu la, minnu ye a loŋ ko, hadamadiŋ doolu minnu ye a loŋ ko, i konoolu be fuunuriŋ, i konoolu a be fuunuriŋ. Niŋ i wulita doroŋ i si a je i ye boyi. I ka a miira ko jinoo le ye i muta. I buka taama noo. Kiilaa ko Jibril ye ko, muŋ ne mu ɲinnu ti? A ko a ye ko i la mantoolu kono, ribaa domolaalu be soto la jee. Ala ka wo maŋ saaliŋo yitandi i la teŋ. Wolu alikiyaama loo luŋo, i konoolu be wara la le, junuboo be a fandi la tep. Wo kamma la hani sinfaa kiliŋ i te a wutu la noo. Niŋ meŋ wulita doroŋ, wo be boyi la bankoo kaŋ ne. Ala ka wo le yitandi i la teŋ. Niŋ a be wo ɲaama, woto ribaa domoo, hani bii n baadiŋolu, n si n hakkiloo tu jee. Ali ŋa n hakkiloo tu ribaa domoo to. Wo lem ka hadamadiŋolu la taroo domo, a ye a tara i maŋ a domo tooɲaa kaŋ. Ko, wo koolaa n tambita moo doolu la, minnu ye a loŋ ko, i be loo ɲinoolu la. Bari i la loo sitoo warata baake. Bari ɲiŋ loo sitoo, niŋ i ye a siti doroŋ, hani ka a mammandi i buka a noo, sako naŋ ka a cika, ka a duni. Bari i si a je niŋ i ye a mammandi, a maŋ mammaŋ noo doroŋ, i ye a firiŋ ka taa loo ɲini, ka a lafaa jee. Kiilaa ko Jibril ye ko, sallallahu alayhi wa sallam. A ko a ye ko muŋ ne mu ɲiŋ ti? A ko a ye ko, ɲiŋ ne mu moolu ti meŋ i la mantoolu kono, hadamadiŋolu la juloolu be a la, a maŋ a joo noo, a be kuliyaariŋ a kaŋ, bari wo ɲaa wo ɲaama, niŋ a sorota doroŋ a ye taa dontoroo la kotenke. Ala ka wo misaaliŋo yitandi i la teŋ, juloo mu dunoo le ti. I maŋ moolu la juloo joo noo, wo koolaa i ka taa dontoroo la doroŋ. Sallallahu alayhi wa sallam. A ko wo koolaa n tambita wulumbaŋ doo la. A seeroo be diyaariŋ. Ŋa kumakaŋolu moyi jee miŋ ye a loŋ ko nene maŋ a moyi duniyaa kono, kumoo la diyaa kamma. N ko Jibril ye ko muŋ ne mu ɲiŋ? A ko n ye ko arijana seeroo le futata i ma. Wo kumoolu meŋ i ka a moyi, arijana foromusoolu la kumakaŋo lem. Sallallahu alayhi wa sallam. A ko bari biriŋ n tambita jee la, n naata futa dulaa koteŋ, ŋa kumakaŋo moyi miŋ ye a loŋ ko hani faloo la kumoo le diyaata a ti. A kumoo ɲiŋ a be saŋariliŋ, a moyoo fanaŋ a ka hadamadiŋo kijoo fara. Seeroo naata futa n ma meŋ a jawuyaata baake. N ko Jibril ye ko muŋ ne mu ɲiŋ ti? A ko a ye ko, sawtu jahannam. Jahannama maaɲaa i ka i le moyi walla. Jahannama la kumakaŋo, i ye wo le moyi teŋ, a la seeroo wo le futata i ma. I ye kuu jamaa le yitandi kiilaa la wo luŋo kono, wo suutoo kono. Kaatu Alkuraanoo le ye a fo. Nka ɲiŋ bee, meŋ bee dante fendiŋ ne mu kiilaa ye meŋ je. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Alkuraanoo le ko, linuriyahu min ayatina. Feŋ maŋ a tinna ŋa a bondi Makka ka a samba Baytil Maqdis, ka a bondi Baytil Maqdis ka a samba santo, fo ka n na kaaba kuu baalu yitandi a la doroŋ, ka a buuɲaa. Bari niŋ diyaamu ɲooyaa dammaa le mu nuŋ, a maŋ jara kiilaa ye a sinfaa kiliŋ wutu, kaatu Annabilaahi Muusa, Ala ye a diyaamu Tuuri Siinaa le kaŋ. Anduŋ, Annabi